Nag-bless lang ako kanina sa inyo, di ba kanina? Wala pa kayo kanina? Baka masobran ang blessing nyo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo, Panginoon, hinihiling po ng mga ito na bigyan sila ng iyong tulong sa kanilang exam, kanilang patuloy na pagtuklas ng karunungan, and give them the inspiration that they not give up for some problems, kundi pagpatuloy nila sa pagganito ay paglingkod sa iyong kaharian. Sana ang kanilang mga paghihirap, pagsisikap, suklian mo ng kahit konting success for your glory, for their glory, para sa kanilang mga pamilya at mahal sa buhay. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Good evening, dear brothers and sisters. Please stand for the opening hymn for our novena to Saint Jude Thaddeus. Hearts all filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness.
in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces he has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Ipamibi na po niya to. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban.
Mahihirakon asin maugayon na ama, daika masasabotan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa biyolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangaha an sa imong kaakian asin buksan an samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamibida ng mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ng gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay. Siring man na anlambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugodan pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang mga intensyones po kan sa tong Santa Misa ngunyan, iyan mga minasunod. Misa pasasalamat, dolot ni kan Gesmundo family, Cansales family, dolot ni Clarice Lianza, ni Eileen E. Reyes. Thanksgiving for birthday of Kyla John Anthony and Salvacion, dolot kan Gonzales family. For passing the Albay Division ranking, dolot ni Oliver B. Oplida. For passing the MedTech licensure exam of Nadine Labanda, dolot ni Mr. and Mrs. Noel Labanda. Mga special na intensyon para sa kahagadan kan DCS. For continuous healing of Maid Joan Gesmundo and Milagros Gesmundo, dolot kan Gesmundo family. For work and career, dolot kan Peralta family. For healing and recovery of Lourdes Cirojales, dolot kan Cirojales family. For licensure examination for teachers on March 15, 2026, dolot ni Maria Corazon B. Alminie. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Carmen, dolot kan Apun family. Kirey, dolot ni Lily Reytana and Rosemary Melia. For All Souls, dolot kan Gesmundo family. Para kay Delia asin Benny, dolot ni Sunshine Imperialan family. Para kay Rafael, dolot kan Sarsha family. Kay Vilma asin Arnaldo, dolot kan Macandog family. For All Souls in Purgatory, dolot kan Alcazar family. Para kay Noli asin Felisa, dolot ni Amelia de la Rosa. Para sa kalag ni Dante, dolot ni Presi Garing and family. Para kay Merly, dolot ni Lizelle. Para kay Elena asin Reynaldo, dolot kan Arango family. Para kay Napoleon, dolot kan Bolante family. Asin para sa kalag ni Maria asin Vivencio, dolot ni Evelyn Antibola. Banwaan ni Diyos, matindog na po ang gabos sa pagbuon. Sa Diyos, ipagkamo, sa iyang
Pag-aray sa tuyang ayon sa mga intensyon, ang katahimikan o katuninongan sa bilog ng kinaban, orog na sa mga nag-iiriwal ng mga bansa. Sa ngarang ka nama sinaki sing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninungan, Isu Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, si pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa mga kasalan, tangani magkanayo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos ng Angeles Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kagoranan ng Diyos. Mayrak manlagod sa toon, Diyos na makakaman, asin pagkapatawadat sa mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamiibig kita, kagurang nan mapakumaba kami nagangayo-ngayo kan sa imong kadakulaan, na mantang nagrarani na analdaw kan piyesta ng kaligtasan, siring man urog, kaimbod kaming nagaandam sa pagselebrar kan Misteryo Pascual. Uli kay Jesu Cristo kagurang nanyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahadi, kasarokan Espiritu Santo Dios sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to, an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Ini ang tugon na itinao ko sa sakuyang banwaan, olay nin kagurangnan. Hinanyo ganindo ang sakuyang tingog, dangan ako magiging sa indong Diyos. Asin kamo magiging sakuyang banwaan. Paglakaw kamo sa dala na ipigbubuot ko sa indo, tanganing mapakarhay kamo. Alagad, daisinda naghinanyog, dai naghemate, sinunod ninda ang mga kamauotan kan sa indang mararaot na puso, habo na makiatubang sako, asin tinalikdan ninda ako. Puon kan aldaw naan sa indong mga magurang huminale sa daga nin Ehipto sa gudmunyan, dayaday kong isinubol sa indo ang sakong mga surugoon, an mga propeta. Alagad, daisinda naghinanyog sako, dai naghimate, nagmatagas sinda asin naginorog pa karaot kesa sa indang mga kag-anak. Ang gabos na tataramo na ini isabi mo sa inda, alagad daisinda mahinanyog. Apudon mo sinda, daiman masimbag, kaya ini ang isabi mo sa inda. Ini ang banwaan na dai naghinanyog kantigog nin sa iyang Diyos, asin habo pagsagweon, ang katotoohan dai na iyan sa iya, na para nasa sa iyang nguso. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indo mga puso. Kun ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Madya sa dakulang kaugmahan, awitan taan kagurangnan, ipagrukyaw taan gapo nin sa tuyang kaligtasan, magpamugtak kita sa iyang atubang, asin magpasalamat, ipagrukyaw ta siya sa awit na maugma.
Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. Madya magduko kita asin magsamba, lumuhod kita sa atubang nin kagurangnan na naglalang sato. Siya ang satuyang Diyos, kita ang sa iyang banwaan, mga karnero sa iyang ataman. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. Kung ngunyan maghinanyog kamo kan sa iyang tingog, hari nindo pagpatagasaan sa indong puso, siring sa Meriba, siring kaitong aldaw sa masa, duman sa kadlagan, kan pinagtukso ako kan sa indong mga magurang, pinagbalo ako minsan nahiling na nindaan sa kong mga ginibo. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpapaluwasin sa rong demonyo na pula asin pakaluwas kan demonyo. An pula tulos nagtaram. Ang mga tao ng galas, alagad nagkapirasay na nagsabi, nagpapaluwas kan mga demonyo sa bagsik ni Beelzebub, puon kan mga demonyo. Ang iba sa pagtukso sa iya, naghaganing tanda, hali sa langit. Aram ni Jesus nasa isip ninda, kaya sinabihan, ang kahadaya na baranga, marurumpag, ang pamilya na nagiiriwal, magagaba. Kaya kung sa Satanas baranga, paano makakapagpadanay ang sayang kahadayaan? Mantang ka mo nagsasabi ng mga demonyo sa kuyang pinapaluwas sa paagi ni Beelzebub, ngunyan, sa kiisay na kabagsikan, nagpapaluwas ang sa indong mga katuod, kaya sindaman sanaan sa indong mga hukom. Alagad kon mga demonyo sa kong pinapaluwas sa bagsikan kapangyarihan ng Diyos. Tanda ng kadayaan ng Diyos duman itong nasa indo. Kun an sarong harong binabantayan nin sarong tawong makusog asin sangkap sa armas ang gabos matiwasay. Alagad an kun sa lakaton asin madaog nin saro na urog na makusog kakwahon an armas sa sayang sinasarigan. Pagkatapos babarangaon ang mga sinamsam an bako ayon o bako kong kaapil, kalaban ko, anday nagtitipon sa kaibahan ko, nagwawarak. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good evening. Ang tema kan Ebanghelyo, iyon ang pagkasararo. Ninulita sa pagpaluwas ni Jesus kan mga demonyo, suspitsan siya na kaapil man siya kan demonyo. Pero giraray ang pagpaluwas kan demonyo against kay Satanas na misyon na gustong masaniban ang mga tao, aging kampon niya, gabos. So, hindi man logical na kung part ka kang sarong organisasyon, nagigibo ka nin kontra, day ka na nagauyon sa indang unidad o sa inyong pagkasararo.
Kaya, dito na gusto ni Jesus sa hulita, bako man siya kampon kan demonyo, kundi siya hali sa Diyos mismo, nakalaban kan demonyo. Mga tugang siguro sa buhay tabilang mga paratubod ni Kristo, ang pangangaipot akang pagkasararo, very important, no? Ngunita sa buhay baga kang Christianity na saksiyantaan kadakol ng mga pagkabaranga, no? Pigapod na schism, no? Sa English. Kaya gawa kitang Eastern and Western, Eastern Orthodox, mga pagkaini, so fundamentalist, mga born again, iguanin mga tawong abo masakupan kisarong leader, no? Once they are napagalitan, may nag-violate, mapundar man sila sa diri nilang sekta, no? So yan ang rason ko nata naghaharali. So mas magsain kita kung abo kitang magsunod, di man po kita makaka-experience ng pagkasararo. Unless na sadiri kang sa idiri mong religion, you're alone in your own faith. Pero that's not the mission of Jesus. No? Gusto niya kita na magkasararo sa sarong Diyos Ama. Tanganing ang gabos makaresibi kang mga balaog nin kaligtasan, grasya, sin iba pang mga karahayan. So, individually, as a community, it is our duty to pray for unity. No? We are in the midst of a war, no? Maski harayo sa to, pero inbelto kita na mamatayin tang epekto. And it is again another sign of disunity, no? Bako man po sa lado ng pagtubod, but it's very much connected, no? Dahil ang Israel, as in ang Iran, they have religious reasons, no? Ang Israel baga, Judaism, ang Islam, ang Iran. We have the US, Christian. So, may religion na inbelto, no? Kaya, how do we ask God, no, na ang tao, kung nagkakasararo, di siguro magkaigwang problema. Taduman pa sana sa unity, sa level pa sana kang dakulang level, no? If everybody longs for unity and pray for unity, siguro ang Diyos na iyong ginigikanan kan katuninungan, kan pagkasararo, iyo po ang matabang sa tuya. Kaya, nailingtan ang kinaban, siyempre, na influensya kang kadakol na ambisyon, di kita makaka-expect na talagang united ang gabos ng tao. There's so many factors, no? Sa atong nasyon, yan ang politics, yan ang ekonomiya, yan ang mayaman, yan ang pobre. Everybody has its position, no? Nagaro baga hanggang mamatay ka, dumang ka na sana, no? Nagaro, di ka pwedeng mag-rise up to the next level, no? Baka buhay pa ang pigaapod na crab mentality. Anyway, ang katuyuhan kang pagkasararo, iyon na we pray to the same God, and this God na Diyos din pagkasararo, iyo po ang taoning katuninungan sa itong mga pamilya, sa itong mga mahal sa buhay. Kundi pong pagkasararo, dahil pong katuninungan. Kundi yung katuninungan, dahil manin pagka tarabang-tabang. So everything flows naturally from being united, no? Ang Diyos bagadasaro, no? Maski nga nitulong persona, Father, Son, and Holy Spirit. All of them, or they are one, 3 persons in one God, ninulit ang sa indang mission
ansaindang power, pare-pareho in such a way that they are one. Kaya, kung araw man ka ng tao, di ba? Pareho ba kitang tao? Natalay kita magkasararo. If we are all human beings, yung pangaipot, almost the same, no? Nagkaapod kitang human needs, no? Kaya lang, naon sa kinaban, no? Sabi baga, dara-dara pang kinaban ang epekto kang kasalan ni Adan at si Eva. So, data po maiwasan, no? Completely. That one or the other may cause or influence somebody to sow division, dissension, sa iba pang mga bagay na naghihiwalay. Ang mga mag-agum, nata naghihiwalay. Maybe they long for independence. Bakit pa nag-asawa kung independent ang gusto? Sana they remain na lang single persons. Pero yun po ang nangyari, no? Yun naman ang may asawa, nagdadadag pa, number 1, number 2, number 3. So lalong dahil ka ma-unite, no? Babakaon mo na so kita mo, kukunti na nga, babakaon mo pa sa mga number mo, no? So, in many levels of our existence, so napakaraming mga paraan na siguro ang saro sa mga kausa, na kita nagkasararo, pinapairal to so individualism ta, no? Na aramtaman baga, siguro influenced by America, 18 anyos ka na, you should live on your own, no? Itatapon ka na sa bahay nyo kasi kailangan mo nang magsikap, no? So that's the individualistic, ano. Kaya pag abot kang oras, pag nasanay ka sa ganong lifestyle, ang attitude mo kahit nag-asawa ka, ganun pa rin dahil nasanay ka sa pagiging individual, no? Di ba? They always crying for individual rights, my human rights, yung palagi, no? Pero yung makakontribute mo for the greater good, para sa bilog ng katauhan, hindi po iniisip. Premisa ng mine, no? My rights, my rights. Ang mga bata ngayon, no? Yung mga marami nang alam galing sa social media. Ganun na rin ang kiniklaim, no? May karapatan sila, may karapatan, no? Kaya naman pagdi-deny na may karapatan. Pero kung too much naman ang emphasis, what about the greater? Tara ka man maka-exist na ikasana, no? We exist as group. May iba kang Pinoy sa barkada, no? May sa pamilya, sa mga members of the greater family, no? Bigger family. Kung palagi pong nasa isip kang saro na dadadaog ka, you feel inferior, although na po, naghihiwalay na, ayaw na makisama, no? Pero bakit di mo isipin na kung naghihiwalay ka, hindi kayo maapektan sa grupo? Yun sana ang isipon. So, dahil mabuwag sa grupo. Kung may grupo, mas dako lang membro, mas dako lang magigibo. Pero if you insist on being your own, sana hindi ka na ng member ng grupo. So, yan po ang tingnan natin. The same thing with the church. Kung ang saro does not care kung ano mangyari, sige, pinakita niyang hindi magandang halimbawa. Dahil member ka ng simbahan, pero nadadrag sa ginawa mo, yung ibang members. Diba? We should feel responsible na minsan kitang kausa kang sabi nga niya, magkaroon ng lamat, no, sa unity of the church. If you don't care, wala tayong karapatan na maging member kang simbahan, no? Kaya, nadangog ta sa first reading, so kagurangdan, bigas sabi ang no? Pinanghilingan ko na ngaya kang mga milagro, pinadara ko na ngaya sa mga propeta, bulag at pipi at bingi pa rin yung mga tao, no? They seem not to care, no? As in, pigdadara kang Diyos,
tanganing maging mare ang buhay ninda, no? Kaya, ang Ten Commandments, ang gabos na bigsabi ka Diyos, bako man po para sa Diyos, kundi para sa to. Nakita, maramdaman ang presence ni God, alone or with other people, tanganing, gabos po kita aware na may Diyos. Kasi ng Diyos na yan, always wants us to be happy by being together, by sharing our resources, by praying for one another, by forgiving and loving one another. So, kung titignan mo baga, very simple man sana nga gustuhan ka mahal na Diyos. Kung bakit kita pigditiripon sa rong simbahan. Kaya lang, when it comes to, pag-iisip man sa diri mo, yun na po yun. Doon na nagsimula. Sana, dahil pong mag-iisip ng ganyan, tanganing we remain cohesive, we remain united. And if we are united as a whole, we can do so many things. So again, magpangadya kita kay San Judas Tadeo na sa iyang experience bilang sarong disipulo ni Kristo, we knew we experienced threats to the unity of the 12 apostles. Pero nag-persevere, and maybe he prayed also to the Father of Jesus. Tanganing po, ang simbahan na naging resulta kan sa indang pagiging mga apostoles, ini na po na kinabibilangan ta. Kaya, it's good to pray to Him, not only for ourselves, but of course, for our family. Tanganing, sabi baga, kung mas nakulang maugma, urog na maugma ang mahal na Diyos. Let us continue praying for peace in the Middle East, peace in our families. So mga ma-exam, sana kasayan kayo ng grasya kang mahal na Diyos. And bless you in all your undertakings. Akoon man lugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Amen. Ang kagurangnan, mga pasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan at sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas. Danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanading kasagkoran uligi Kristo sa mong kagurangnan. Ulita ikinaugay mo sa mga nagtutubod sa imo, na nalinigan ng mga isip taon-taon, maugmang maglaom sa mga sakramento paskwal, tangading sa pag-utob kan mga
Gawing kabanalan, singgibong pagkamuot sa dayaday na pagsilibrar kan mga misteryo na kinamundag ninda liwat, madarasinda sa kapanuan kang grasya nin mga aki. Kaya kaibagan mga angheles sin arkangeles, kan mga trono sa denominasyones, kaibagan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Pagurangdan ni kanang banal, borabo din gabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangdan sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaliiban sa God sa pasyon, kuan tinapay. Asin pagpasalamat, binaak ini, tinaos sa iyang mga disipulos, na sabi, mag-ako kamo gabos, sin magkakan kay ni, taynian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siringman pagkapamanggi sa pagkayamang kangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinauso sa iyang mga disipulos, na sabi, mag-ako kamo gabawas sin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabaloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumnong sa iyong pagkakadan sa pagkabuhay liwat, ang dodolot sa iyong mga kurangdan, kining tinapay ng buhay, asing kalising kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanig mo, manamagatubang, asin maglingkod sa imo, asin nagkikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, kinumdama kagurangdan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilong kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mga Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sinkang kabos na klero. Siring man, karumduma sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang kabos na gadan. Langan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kiraki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kancina, sa kabos na santos, sa kaintupa na kapagayagaya sa imo. Magani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw sa pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman,
sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sing kamurawayan, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Natuguan ka ng mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no, na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, siling sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya-unyan. Asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dari talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos, nakaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugbang paglao, masin pagdatong kan samong paraligtas na sa Heso Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninungan ni tinatao ko sa Indo, hare pagilinga sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko siya mapatuninong, asin magkaborunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninaw nga asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imo nga espiritu, turugang magkasararo kay Kristo, magpatinawan ka mo, kantandaan ka tuninongan. Peace be with you, peace be with you. Mga tugang ngayon sa kagurangnan sa Kristo, kagabi na siya magadan sa oring apunan, nagpangadji nin katuninungan pagkasararo sa simbahan. Siyang kodero kan Diyos, nagpaparang masalan ng kinaban. Pala na mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumay. Pangatamanong kita, kang hawak ni Kristo sa buhay, na dahing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri,
Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may herako na Jesus. Tawan sa kalagko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Please be seated. Mamibig kita.
Kagurangnan, kaibing nabasog, ang mga sakramento, kaugaying itaas kan mga tabang, tangani makamtan mo yan, bunga kang kaligtasan mo, sa mga misteryo asin kaugalian, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po ning second collection para po ini sa pagmantenir at kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaging Huwebes, nag-abot po sa 26,441 asin 75 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ni misa, nag-abot po sa 6,078 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,467 pesos asin 25 centavos. Siring man si Reverendo John Luke Anas Andes kan Our Lady of Salvation Parish, Piodoran Albay, o ordenahan sa pagkapadi sa Abril 2 sa oras na alas 8 nin pagkaaga kasabay kan Christmas sa Albay Cathedral. Kung sisay man po an may aram na makakaulang kan sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya o sa chancery. Siring man digdi po sa satuyang parokya, magkakaigwa po nin pagkumpil sa Abril 18 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Para sa maawot magpalista asin ibang impormasyon manungod sa kumpil, magdulok na lang po sa opisina. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Anonymous, 5,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. 5 anonymous na tig 500 pesos. Anonymous, 400 pesos. 2 anonymous na tig 300 pesos. Asin sarong anonymous na 200 pesos. Donation through GCash, 5,800 pesos. Baracena Family, 4,500 pesos. Moral Family, 3,000 pesos. Ray Gianan, 2,000 pesos. Warren Madrona Malate, 1,000 pesos. Dayan Enrera, 1,000 pesos. Ruth Atento, 900 pesos. Rose Rempilio, 400 pesos. Sena Family, 400 pesos. Diyos mabalos po. Nagtinog na kita sa oring bendisyon. Kagurangnan, mapasaindo, huli ka pamibi, bendisyon, pagampon, isan udas tadeo si Maria kaligtasan, kamo asin sa inumal sa buhay, bendisyonan, sang arang kanama, asin aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. dinulutan na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening.